Вести Дагестан. Сёйлей Магьачкъала. Танг яхшы болсун, гьюрметли радио тынглавчулар. Сизин учун къумукъ тилде юрюлеген берилишлени башлайбыз. Эфирде «Янгылыкълар» деген баянлыкъ программа. «Янгылыкълар» деген баянлыкъ программа Магьачкъалада «Вести» каналны 100,3 FM, «Радио России» каналны 105,6 FM, Дербентде 104,9 FM, Хасавюрт шагьарда 100,1 FM радио толкъунуна юрюле. Микрофонну алдында редактор Нюхей Бамматова, режиссёр Аида Гьасанова. Дагъыстан Республиканы башчысы Владимир Васильевни буйругъуна гёре, Саидпаша Умаханов Дагъыстан Республиканы башчысыны Темиркъазыкъ территория округдагъы толу ихтиярлы вакили этилип белгиленген. Гьали болгъунча ол Дагъыстан Республиканы промышленность ва энергетика министрини къуллугъун кюте эди. Буйрукъгъа гёре, Умаханов Къызлар шагьарда ишин башлажакъ. Алда промышленность ва энергетика министрлик промышленность ва сатып-алыв министрлик болгъан, энергетиканы къуллукълары янгыдан къурулгъан Дагъыстан Республиканы энергетика министрлигине тапшурулгъан. Дагъыстан Республиканы гьукуматыны председателини ёлбашчысы Артём Здуновну ёлбашчылыгъы булан оьтгерилген жыйынны барышында «Агроклассдан университетге ерли» деген Россияны юрт хозяйство министрлигини аграр оьр охув ожакъларыны кюрчюсюнде грант-инновация колледжлени яратывну концепциялары гьакъында сёз юрюлген. Концепцияланы гьакъында толу кюйде Дагъыстан пачалыкъ аграр университетни ректору Зайдин Жамбулатов ва аграр-экономика техникумну директору Жамалутдин Магьамматов хабарлагъан. Оланы сёзлерине гёре, Россия Федерацияда ишчи касбуланы специалистлерин оьр даражалы билимли этмек ва гьазирлемек учун хас майдан яратылажакъ. Инновация агроколледжни къурулушу касбу билим берив къурумланы ва экономиканы къурумларыны арасында тыгъыз кооперацияны ёрукълашдырма, шолай да школа, колледж, оьр охув ожакъ деген билим беривню ара бёлмей юрютмеге кёмек этежек. Бизин проектни аслу бёлюгю 600 ери булангъы колледж къурув булан байлавлу. Ону топурагъында дёрт-беш производство майданлар ва юрт хозяйство техника ерлешдирилежек. Шо майданларда идаралар чыгъаражакъ малны акъчасы оьз-оьзюн таъмин этмек учун бакъдырылажакъ. Биринчи гезикде сёз этни, сютню ишлетивню гьакъында болажакъ. Гьар федерал округда шулай колледжлер къурулажакъ. Биз билим беривню оьр даражасына етишежекбиз, деп эсгерген Зайдин Жамбулатов. Докладгъа тынглагъан сонг, премьер эсгергени йимик, ишчи группаны кёмеклиги булан лап да гючлю технологияланы ва компанияланы къуршап, колледжни кюрчюсюнде оьсдюрме кёмек этеген компетенцияланы гьисабын мекенлешдирме бажарылажакъ. Жыйынны ортакъчылары эсгергени йимик, Дагъыстанда оьсме болагъан компетенцияланы гьисабына малчылыкъ, юзюмчюлюк, бишлакъ гьазирлев, овошланы ва емишлени ишлетив гире. Шогъар байлавлу болуп, Артём Здунов Дагъыстан Республиканы гьукуматыны председателини заместители Абдулмуслим Абдулмуслимовгъа, Дагъыстан Республиканы юрт хозяйство ва сурсат министри Абзаир Гьусейнов булан бирге шу масъаланы ахырына ерли чечмеге буюргъан. Олар колледжни къурмакъ учун Россия Федерацияны билим берив министрлигине ва тийишли къураллар булан таъмин этмек учун Россия Федерацияны юрт хозяйство министрлигине кагъызлар язып гьазирлеме герек. Эсгерилген масъалаланы чечивде Дагъыстан Республиканы гьукуматыны председателини заместители, Дагъыстан Республиканы билим берив ва илму министри Умупазиль Омарова, Дагъыстан Республиканы Халкъ Жыйыныны аграр политика ва табиий къоллав ишлер булан машгъул комитетини председатели Асият Алиева, шолай да оьзге хас вакиллер ортакъчылыкъ этген. «Янгылыкълар» деген баянлыкъ программаны узатабыз. Дагъыстанны оьр охув ожакълары Дагъыстан пачалыкъ техника университет ва Дагъыстан пачалыкъ университет Россия Федерацияны илму ва оьр билим алыв министрлиги машгъул болагъан «Стратегия академия» алдынлыкъны программасына гирмеге гьазирлене. Программагъа гёре, иш гёреген 150 университетге «Милли ахтарыв ва инамлы университет» деген атны бережек. Конкурс къайдада оьтгерилеген хас тынглавланы барышында программасыны оьсювю утгъан гьар охув ожакълар оьр билим беривню даражасын сакълайгъандан къайры да оьсювню программасын яшавгъа чыгъармакъ учун да кёмек алажакъ. «Стратегия академия» алдынлыкъны программасына гирген оьр охув ожакълар алдынлы оьр охув ожакълар деп гьисапланажакъ, деп эсгерген Россия Федерацияны илму ва оьр билим алыв министри Валерий Фальков. Дагъыстан пачалыкъ университет ва Дагъыстан пачалыкъ техника университет шо конкурсда ортакъчылыкъ этмеге гёз алгъа тутгъан. Олагъа яхшы ёл деп айтмагъа сюемен. Дагъыстан пачалыкъ техника университетде «Йылны дарс беривчюсю» деген конкурсда уьстюнлюкню алгъанланы савгъатлав оьтгерилген. Чараны ача туруп, университетни илму ва инновация ишлеге къарайгъан проректору Гьамит Ирзаев эсге салгъаны йимик, бу йылны май айында «Янгы илму» деген илму бирге иш гёрювню халкъара центры илму-методика конкурс оьтгерген. Конкурсну барышында дарс беривчюлер актив ортакъчылыкъ этген. Конкурсну вакътисинде оьр школаны педагогикасыны гьар тюрлю къайдаланы оьсювюню, илму натижалагъа етишивню, педагогика ахтарывланы масъалалары арагъа салынгъан, шолай да сынав алышдырув оьтгерилген. Натижада Дагъыстан пачалыкъ техника университетини 20 дарс беривчюсю конкурсда алдынлы ерлеге ес болгъан. Бугюн биз бизин дарс беривчюлени алтын фондуна баракалла деп айтмагъа ва олагъа 2020-нчы йылны дарс беривчюсю деген дипломлар тапшурмагъа сюемен, деп эсгерген проректор. Оьр охув ожакъны ректору Нурмагьаммат Суракатов дарс беривчюлер Зада Лахилавнагъа, Магьамматпаша Узайруевичге, Эдвард Загидиновичге, Нурулла Магьамматовичге, Аида Межидовнагъа, Раисат Гьасановнагъа, Сайбула Юсуповичге ва оьзгелерине дипломлар тапшургъан. Хас чараны ахырында ректор карантинни вакътисинде актив ишлегени, студентлени де къуршап, конкурсларда арекден туруп ортакъчылыкъ этгени саялы оьр охув ожакъны дарс берив коллективине гьакъ юрекден баракалла билдирген. «Янгылыкълар» деген баялыкъ программаны давам этебиз. Бабаюрт районуну Адил Янгыюртунда 250 ери булангъы яшлар баву къурулажакъ. Шо гьакъда Бабаюрт районуну башчысыны заманлыкъгъа борчларын кютеген Даниял Исламов «Проектлени пачалыкъ тергевлери» деген Дагъыстан Республиканы пачалыкъ учреждениесини ёлбашчысы Митхат Алибеков булангъы ёлугъувундан сонг белгили болгъан. Алибеков эсгергени йимик, гиччи балалар учунгъу билим берив учреждениени къурулушуну проект ишлери ювукъ вакътини ичинде тамамланажакъ. Къурулушну акъча булан таъмин этив гелеген йылны башында башланажакъ. Яшлар бавуну къурулушундан къайры да дёрт де янын безендирив, яшыллашдырыв ишлер де оьтгерилежек. Шону учун бары да тийишли документлер гьазирленген. Ёлугъувну вакътисинде Бабаюрт районуну топурагъында яшавлукъ этмек учун лап да герекли деп саналагъан объектлени де къурулушлары башланажакъ. «Дагестанские огнини» эки ватандашы Нариман Азизов ва Марат Султанов, шолай да Ставрополь крайдан гелген оланы къурдашы Артур Салгириев игит иш этген. Олар денгизде батылып барагъан яшы булангъы ананы оьлюден къутгъаргъан. Олар кёмек излеп къычырагъан тавушгъа шо сагьатына тергев берген ва тезликде етишген. Еринде кёмек болмагъан болгъан буса, яшны анасы сув ичип батылып бара болгъан. Биз олагъа игит иши саялы баракалла билдиребиз ва сизге, гьюрметли радио тынглавчулар, денгизден сакъ болмакъны тилейбиз. Дагъыстан Республиканы масъалаларына къарайгъан Роспотребнадзорну управлениесинден билдиргени йимик, бугюнге ерли савлай дюньягъа белгили болгъан коронавирус аврувгъа байлавлу Дагъыстандагъы гьал макътардай тюгюл. Артдагъы гюнню ичинде юрюлген тергевлер токъташдыргъаны йимик, шолай аврувдан авруйгъанланы санаву бир гюнню ичинде 43 адамгъа кёп болуп, 8778-ге етишген. Бугюнге ерли республикада 7467 адам сав этилген. Оьлгенлени санаву 426. Сонг да республикада тергевлерден оьтген ватандашланы санаву 234 477-ге тенг болгъан. Бу сагьатгъы вакътиде карантиндеги ватандашланы санаву 1188-ге тенг. Эсигизге салайыкъ, республикада коронавирус аврувдан сакъ болмакъ учун гьар адам Аслу узру болмаса, уьюнде турмагъа ва болгъан чакъы сакъланмагъа герек. Эгер де адам арада болсагъыз, метр ярым аралыкъны болдурма къаст этмекни тилейбиз. Авруйгъанлар болса, шулай телефон номерге сёйлеме боласыз: 8 800 350 00 63. Номерни такрарлайбыз: 8 800 350 00 63. Шуну булан «Бугюнгю янгылыкълар» деген баянлыкъ программаны тамамлайбыз.